Selâm aleyküm, hayırlı künler, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki üç saatni beraber keçirecekmiz. Yüz bergen soñki adiselerni, Qırım ve Qırım etrafında alıp keçken müim vaqialarnı muzakere etecekmiz ve aftanıñ neticelerini beraberlikte muzakere etmege planlaştırdıq. O sebepten men sizlerge hatırlatam, biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız vaqtınca telefon nomerasını taqdim eteler, 0 67 63 46 130. Bizlerge Viber vastası ile telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr.tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. ATR telekanalına destekni bizim YouTube saifemizge abone olaraq ifade etmege imkânıñız bar. Siz içün bu bir şey olmasa da, biz içün aqiqaten de büyük bir destektir. Bu YouTube'nıñ ilk saifelerinde bulunmamızğa ve daa da keñleşmemizge yardım etecektir. Maddiy ceetten ise ATR telekanalına yardımnı bizim Patreonımızğa abone olaraq kerçekleştirmege imkânıñız bar. Böyleliknen büyük qırımtatar ATR qorantasınıñ azası ola bilesiñiz. İmkân olğance bizge yardım etkenlerge teşekkürlerni daa bir kere bildirem. Biz, aytqanım kibi, bu aftanıñ neticeleri sırasında çoq meselelerni laf etmege planlaştırdıq ve, elbette ki, afta devamında şimdi Qırım platforması yaqınlaşqanınen çeşit türlü haberler meydanğa kele. Endi Qırım platforması nasıl ötkerilecegi ile bağlı böyle detaller, dep aytsam, yañlış olmaz, meydanğa keleler ve ne qadar devlet iştirak etecegi, bu platformada angi bir tedbirler ötkerilecegi, onıñ neticesinde angi bir vesiqalar ve ilâhre qabul etilecegi meselelerini ögrenmege endi tafsilâtlıca başladıq. Hususan, bugün Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kuleba endi Qırım platformasına bundan evel 31 dep aytqan edi, bugün endi belli olğanına köre 33 memleket qoşulacağını bildirgen. Bu aqta Ukraina Tış işleri naziri özüniñ Twitter saifesinde yazdı. Keliñiz, onıñ yazğanlarını beraberlikte diñleyik. Сьогодні отримали ще одне підтвердження. Плюс один президент приїде до Києва на установчий саміт Кримської платформи. Загальна кількість учасників зросла до 33. Ukrainada Amerika Birleşken Devletleriniñ işleri ve sualleri boyunca temsilci Kristina Kvin Qırım platformasınıñ ekspert forumı ötkerildi bugün, malüm olğanı kibi, ve bu forumda dünya Qırım işğalini unutmaması kerek olğanını qayd etti. Onıñ aytqanına köre, Amerika Birleşken Devletleri Rusiyege qarşı sanktsion siyasetni devam ettirecekler ve bu siyasetten vazgeçmeycekler. Onıñ tsitatasında tafsilâtlıca ne aqta aytqanı bar. США наполягають на тому, що анексія Криму це великий злочин, про який не можна забувати. Росія намагається показати, що Крим це частина Російської Федерації, але США ніколи не визнають нелегальну окупацію Кримського півострова. Однак заяв про це недостатньо. Порушення прав людини в Криму тривають. Ті, хто в цьому винен, повинні понести відповідальність. Bunıñ beraberlikte Qırım platformasınıñ ekspert bağı forumında da İngiltere elçisi, Ukrainada elçisi Melinda Simmons da çıqışta bulundı. Onıñ aytqanına köre, halqara toplulıq Rusiyege qarşı Qırım işğali sebebinden basqıntını toqtatmamalı. Onıñ tsitatasını diñlemege teklif etem. Зараз потрібно продовжувати міжнародний тиск на Росію за її дії в 2014 році і за те, що відбувається в Криму з того часу. Незаконна анексія Криму поставила значні виклики перед Україною і перед загальною системою євроатлантичної безпеки. Міжнародне співтовариство має продовжувати протистояти цим викликам. Ми повинні показати Росії, що не терпітимемо її кричущої неповаги до міжнародного порядку. Bizle şimdi canlı bağda Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi ağa Umerov bar. Keliñiz, beraber onı selâmlayıq. İlmi ağa, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm, sağ oluñız. İlmi ağa, endi bugün Qırım platformasınıñ ekspert böyle bağınıñ forumı ötkerilmege başladı ve Qırım platforması yaqınlaşqanınen çeşit türlü haberlerni alamız. Men qırımtatar temsiliy organımıznıñ bu platforma çerçivesinde rolü aqqında da biraz laf etmege ister edim. Siz nasıl bu rolge qıymet kesesiñiz, yeterlicemi ve temsiliy organımız Qırım platformasında nasıl şekilde taqdim etilmeli? Qırımtatar Milliy Meclisi bu platformada Ukraina çerçivesinde olacaq. Ayırdı bir status bizde yoq. Men daa bilmeyim, belkim yaqınca olğanda bir çaresini taparlar, amma böyle Ukraina delegatsiyasını ya da Ukraina çerçevesinde olacamız. Yani Ukraina çerçivesinde derken, Qırım platforması ötkerilgeni tedbirlerde Milliy Meclis azalarımızmı iştirak etecek, yani bu çeşit ötkerilecek üç seviyeli panellerde ya da bu nasıl olacaq, ya da ayrıca temsil etken insanlar teşrif buyuracaqlar? Men tap o qadar çoq bilmeyim. Nasıl olacaq, bir qaç kün qalğanda añlaşırıq. Bugün endi, İlmi ağa, mına Qırım platformasını laf etecek olsaq ve onıñ mündericesi aqqında laf etecek olsaq, siziñ malümatlarıñızğa köre, bu münderice, yani Qırım platforması mündericesi neden ibaret olmalı, neden ibaret olacaq, nasıl meseleler esas ilk sıralarda turacaq? Episinden dülber ayttı Rusiyeniñ temsilcisi. Biz toplaşacamız, laf etecemiz suv aqqında, transport aqqında, deokkupatsiya aqqında ya da Qırım işğal olğanı ya da Qırım qaytacağı aqqında laf etmeycemiz. Men şaqa etip başladım, amma kerçekten Rusiye böyle pozitsiyası bar. Qırım meselesi ortada yoq. Qırımıñ yaşayışını yahşılaştırmaq içün areketler yapacaq olsamız, o qoşulacaq emiş. Qalğanları ise, ebet, pek balaban vliyaniye bar, qaysı devletten kim olacaq, birinci prezident olacaqım, premyer-ministr olacaqım, kantsler olacaqım ya da dış işler naziri olacaqım, oña bağlı. Men başqa bir intervyuda aytqan edim, İngiltere, Türkiye ve Amerika Qoşma Ştatlarını delegatsiyonları ne qadar yüksek seviyede olsa, o çoq balaban tesiri olacaq. Qalğanları, şimdi soñki raqamlar 33, dedi Kuleba. Belkim 33-te daa toqtamaz. Amma kim olacağı pek tesiri bar. Kim temsil etecek devletin. Ya, misal olaraq, Amerika Birleşken Devletlerini kim temsil etecegini biz endi bilemiz, bu Amerika naqliye naziri Pit Buttigieg kelecek keçekken Qırım platformasınen, siziñ fikiriñizce bu yüksek seviyemi, yeterli seviyemi, yani bu beklentileriñizge ait olğan bir habermi? Asıl o insan areketi pek faal. Bu sammit oña kelişedir, amma men bir kere siziñ yayında aytıp taşlağan edim, şimdi de aytacam, belkim deñiştirseler, ya da Dış işler naziri, ya da gossekretar, ya da prezident kelse, daa yahşı olur edi. Ya siziñ fikiriñizce, ne içün ne prezident, ne Amerika Birleşken Devletleriniñ tış işleri naziri, ne de vitse-prezident kelmek qararında bulunmadılar? Bilmeyim. Belkim işleri bardır, başqa işleri, başqa planları. Bu çoq yüksek siyaset, biz anda kirişip olamaymız, yazıqlar olsun. Amma er alda bu yüksek siyaset içerisindeki alınğan ve yapılğan areketler, alınğan qararlar ve ilâhre bizlerge çoq tesir ete, bizim davamızğa, bizim küreşimizge çoq tesir ete. Er alda Ukrainada bulunğan bizler, yani sizler temsiliy organ, Ukraina siyasetine kene de bağlımız, onıñ alğan, alıp barğan siyasetine, em tış siyasetine, em de iç siyasetine, degilmi? Bağlımız. Aramız daa yahşı olsa, daa küçlü olur edi. Em Ukraina küçlü olur edi, em bizim meselelerimiz daa tezce çezilir edi. Ne qadar aramız yahşı olsa, o qadar ves te yüksekçe olur edi. Ağırlıq degeni teksirimiz çoq olur edi. Zelenskiy endi iqtidarğa kelgeni vaqıt, bu kimsege gizli olğan bir şey degil, qırımtatarlar, yani bizim temsiliy organımız böyle Poroşenkonı destek ete edi, Zelenskiyge ise böyle tenqitiy baqışlar bar edi. Siz de bir çoq kereler özüniñ Feysbuk saifesiñizde Zelenskiyniñ bazı aytqan ya da aytmağan şeylerini tenqit etken ediñiz, de Bazı yerlerde, bazı noqtalarda tenqit etmege devam etemsiñiz, amma er alda Zelenskıynıñ bu alğan teşebbüsi şimdi, Qırım platforması, soñra alğan tamır halqlar ile bağlı qanunı ve soñki böyle Qırım etrafında yapqan çıqışları ve ilâhre Zelenskıynıñ deñişkeni aqqında aytamı? Ya da bu sadece işte biz eşitmege istegenimiz şeylerni aytamı? Siz nenen bağlaysıñız böyle Zelenskıynıñ şahsiy deñişüvini? Asıl da adam 40 yaşını keçken soñ deñişmey. Er bir onı özüni bir fikirleri bar ve dünya baqışı bar. Onı deñiştirmek pek qıyın. Amma vaziyetke köre, basqığa köre deñişmege ve öz öz fikirlerini, öz siyasetke baqqan bir qaç usullarını deñiştirmege ya da azçıq doğrulamağa imkân bar insanda. Amma bütünley deñişmek olmaz. Yani siziñce o baqışlarını deñiştirdi şimdi? Deñiştirmedi, dep belleyim men. Baqışlarını deñiştirmedi, amma aytqan laflarını azçıq doğrulap ayta. Bu bizim içün, bu bizim içün güzel signal. E. Yahşı yapqan şeyni yahşı dep aytacamız. İlmi ağa, bu Qırım platformasına qaytacaq olsaq ve onıñ etrafında da bir, demek, biz Amerika Birleşken Devletlerinden başladıq. Siz da İngiltereniñ temsilciligi çoq müim olğanını ayttıñız, Türkiye Cumhuriyetiniñ temsilciligi çoq müim olğanını ayttıñız. Türkiye Cumhuriyetinden mına Recep Tayyip Erdoğannı beklemege mümkünmi siziñce? Yani kele bilemi, öyle bir ümütler Barmı ya da bu temsilcilik Tış işleri naziri belki seviyesinde olacaq? Ola bile. Amma daa men bilgenime köre, soñunace tayinlemediler, kim temsil etecek, prezident ya da premyer ya da Dış işler bakanı. Nasıl ülkeler temsil eticilegi, kim temsil etecegi çoq müim dep ayttıñız. Yani bu nege bağlı, İlmi ağa, kimniñ kelecegi daa da semereli işke bağlımı, bilmeyim, yañı mehanizmler işlep çıqarılmasına bağlımı, nege bağlı? Dünya şimdi öyle bir urovenge çıqtı, bir şeyni kötermege kerek degil, azır şeylerin qullanmaq mülkün. Misal içün, platforma toplandı, sammiti keçirildi. Deklaratsiyasını üstünden çalışıp qabul ettiler ve soñ iş başlana. Bitmey onen iş, tek başlana. Em onı iştirakçileri, Krımskaya platformanı azaları episi añlamaq borclular, Rusiyanı nasıl etip sıypamaq degil de, nasıl etip mecbur etmek, Qırımın ve Donbassın boşatsın, qaldırsın Ukrainanı v pokoye. Eñ esas, Rusiyağa basqı azırlenecek bu platformada, men añlağanıma köre. Basqı derken, bu sanktsiyalar aqqında söz ketemi ya da başqa usullar? Em sanktsiyalar, em blokadalar, em askerlerini azırlemek, armiyanı küçlendirmek. Ne qadar armiyan küçlü olsa, o qadar qolay peregovorlar keçe. İlmi ağa, daa şunı soraycaq edim, işte, keçenleri Ukraina Tış işleri naziriniñ bu birinci muavini Emine hanım Cepar böyle bir şey ayttı ki, er sene bu kibi inauguratsion sammitni keçirmege Ukrainanıñ maliy imkânı olmaz, dep ayttı. O sebepten bu platformanıñ nasıl şekilde çalışacağı etrafında mına daa usullar çıqarılması kerek olğanını qayd etti. Bu Birleşken Milletler Teşkilâtı yanındamı ya da başqa diger halqara teşkilâtlar yanındamı çalışacağı etrafında işte böyle sözler ve fikirler ifade etti. Yani siziñ fikriñizce mına Qırım platforması daa başlamadı, amma endi Nevbetteki bu kibi toplaşuvlarğa maliy maliy demek destek olmaycağı, maliy ceetten imkân olmaycağı kibi söylemler şübeli degilmi? Yani ne qadar bu siziñ fikriñizce Qırım platformasınıñ semereligi aqqında ayta? Asıl yaşayışta pek çoq ola ile situatsiyalar, Ne vaqıt bir kere bir merasimni keçireler, soñ devamı olmay. Bu, buda da öyle olmaq mülkün, amma çalışmaq kerek, çalışmağa borclu ve devletlerini temsil etken insanlar meraqlı olmaq kerekler o meseleden. Faydası olacağını körseler, devamı olur. Faydası olacağını körmeseler, iştirak etmezler, devam etmez. Ve İlmi ağa, soñki böyle sualim bar, siziñ meslekdeşiñiz Elver ağa Ametovğa Tünevin işğalci mahkeme üküm çıqardı, sanki dersiñ böyle evde silâ saqlağanı maddesi boyunca oña qarşı cinaiy dava açılğan edi ve tünevin işte işğalciler onı qabaatlı olaraq tanıdı ve sekiz ay devamında ev tevqiti şartı, işte evden çıqma yasağı, yani Qırımnı terk etme yasağı, Sudaqtan çıqma yasağı ve gece evden çıqma yasağı kibi sıñırlanuvlarnı belgiledi işğalciler. Eñ siz bu haberge nasıl qıymet kesesiñiz? Fikriñizce, bu sadece İlver ağa Ametovğa yapılğan bir basqımı ya da qaten de temsiliy organnı bugün Qırımda böyle davalarnen, böyle qanunsız davalarnen şimdi sesini sustırmağa tırışalar? Anda mahkemede baqılğan vaqıtlerinde o, silâhtan başqa Mecliske maliy yardım etkeni de baqılağan edi. Amma o yoldan mahkeme ketmedi, ketti sledovateller köstergen yoldan ve neticesinde ev arestinde olacaq. Elbette, regional mesele olğanı içün, faal insan olğanı içün ve milliy areketten vazgeçmegeni içün bu mahkeme organizovat ettiler ve neticede kördik, işte, nasıl. Ceza berdiler. 8 ay tez biter, amma milliy areketçimizni mahkemege çıqarğanları tarihte qalır. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa, vaqıt tapıp bizle bağlanğanıñız içün ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Teşekkürler. İlmi Umerov, Qırımtatar Milliy Meclis azası bizle canlı bağda edi. Şimdi ise muarrirlerimizniñ qayd etkenine köre bizim canlı yayınımızğa Riza ağa Şevkiyev bağlana, bizim Milliy Meclis azamız. Riza ağa, selâm aleyküm, meraba. Aleyküm selâm, meraba. Riza ağa, men bugün Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ ve bazı Milliy Meclis azalarımıznıñ Feysbuk saifesinde körgenime köre, tünevin temsiliy organımıznıñ binasında böyle jurnalistlernen körüşüv kerçekleştirilgen. Siz de anda bulundıñız, menim bilgenime köre. Tarif etiñiz bizge, lütfen, tafsilâtlıca, bu ne kibi körüşüv edi, ne qadar azırlandı bu körüşüv, neler aqqında laf etildi? Bu körüşüv asla azırlıq yapılğanını men duymadım. Tek körüşüvden aldın reisimiz ayttı, mana böyle körüşüv bar aqşamdan. Onıñ içün vaqtına, vaqtı kelgen soñ bardım. Bar edi reis, men ve Gayan, üç meclis azaları epimiz. Ve o yerde bir 12 mi, 13 mi ya ziyade bu Jurnalistler Romaniyadan kelme, ana, olarnen bir körüşüv oldı. Ebet, muzakere başlağanda Meclis reisimiz söz aldı. Ebet, siz onı bilesiz, oña söz bergen soñ, ondan soñ sözni körip olmaysıñ. Bütün vaqtnı asla o aldı. Yani, ne yapayıq, onı o keçip kirişmesin anda, bekledim, söz berildi, amma söz berdi tek Gayanağa, Gayana ingliz tilinen qonuştı olarğa. Ne, yani sizge söz berilmedimi, Riza ağa? Amma söz öyle de bermedi. Soñu alsaydınız. Yazıq ki, öyle qavğa etmezsiñ, amma berilmegeni yazıq. Mende bir yañı teklifim bar edi o yerde. Meselâ, Meclis reisimiz bütün bu 14 seneden başlap, tarihimizni başladı tarif etmege, 14 senesi olğanını ayttı. Bir buçuq saatqa bardı onıñ lafı. Amma menimcasına, Bu qadar uzatmaq bu laflarnı keregi yoq edi. Men, meselâ, böyle bir fikirim bar edi, aytacaq edim, mına siz halqara jurnalistlersiz, siz tek bizim tarihimizni yazmağa endi kerek de yoq, o er yerde tolu, açıñ YouTube'nı ya Facebook'nı, er yerde bu aytılıp keçken laflar. Siz yañı bir adımlar yapmağa çareñiz olmaq mümkündir. Meselâ, sizler başlasañız, bu Romaniya jurnalistleri bir diskussiyalar jurnallarda, gazetlerde, efirlerde nasıl etip Qırımnı qaytarmaq kerek, nasıl etip Amerika ve Büyük Britaniyanı çağırtmağa özleriniñ 94 senesi bergen nelerini, Budapeşt memorandum vazifelerini becergenler. İnitsiativ yapqaylar, meselâ, bu Budapeşt memorandumnı OONda, Sovet Bezopasnost bölümine diñlemege Ve ne içün bu memorandum yerine ketirmediler dep, jurnalistler bu sualni kötermek, köterseler, men duyam, pek yahşı olur edi. Olarnıñ artından başqa jurnalistler de qoşulır edi. Biz er zaman bu suallerni köteremiz, politikler ögüne, neler, çoqusı çinovnikler ve prezidentler, başqaları, amma jurnalistler bu taraftan tek işitkenlerini yazalar, amma özleri taraftan bir initsiativa yoq. Biz er zaman aytamız, dünyada jurnalistler, gazetçiler bir ükümetlerniñ bir vlast bölügidir, da, Ükümet. Tretya vlast, öyle deymiz. Amma olar bir tek deklaratsiya yapalar, bizler aytqanı, politikler, ekspertler aytqanın olar çıqaralar, onen de qutulalar. Özleriniñ taraftan initsiativa çıqarsalar, özleriniñ taraftan jurnalist, bütün dünya jurnalistlernen qonuşmalar başlasalar, ne içün, meselâ, bu Budapeşt memorandum böyle böyle alğa keldi de, ne içün bu garantlar becermediler, ne içün Ukrainanı çet taşladılar ve bugünde mana yedi, sekizinci yıl kete, tek sanktsiyalarnen qutulalar, o sanktsiyalar da, men belesem, na keskin biri dese da, men sayam, o tek laf. Eger o tesiri onıñ olmasa, eger Rusiye bir adım artqa qaytmasa, men belesem, o sanktsiyalarnıñ faydası yoqtır. Ondan başqa biz köremiz Putinniñ adımların, o tek netmege, artqa qaytmağa degil, o adımlar tırışa yapmağa, o daa ögge ketmege. Bugünki ekspertler, politikler, jurnalistler bütün lafları Rusiye bu ay basqı yapacaqmı Ukrainanı, kelecek ay basqın yapacaqmı, bu yıl yapacaqmı basqınnı, yapmacaqmı? Ya toqtañ, biz nege, biz beklep oturamız Rusiyeniñ yanı da bir adımın yapmay. O yapar o adımnı, ondan çoq etmege, yapmaz dep saqınmağa keregi yoq. Rusiye er zaman bir momentni tapqanda, Bu işğalnı Ukrainağa işğalını devam eter ve ögge keter. Amma laflar ketmek kerek, nasıl etip topraqlarını qaytarmağa, nasıl etip Qırımnı qaytarmağa Ukrainanıñ içine. Ana, onıñ etrafına laf etmek Ya, Riza ağa, siz kerek. neticede Amma bunı onı. nasıl köresiñiz? Mına, nasıl siz köresiñiz Qırımnıñ qaytarıluvını? İşte, böyle yaptırımlar, basqılar neticesinde Rusiye dayanamayıp ve Qırımnı artıq taşıp olamayıpmı qaytarması lâzim? Ya da nasıl olmalı bu, siz bu protsessni nasıl köresiñiz? Men bu protsessni körem, yañı bir adımlar çıqarmaq kerek. Mına, aytıp keçtim, Sovet bezopasnostke bu sualler mıtlaqa çıqarılıp, Ya nasıl Sovet Budapeşt bezopasnosti, memorandumdan Riza başlamaq ağa, kerek. Riza ağa, siz menden yahşı bilesiñiz, Havfsızlıq Şurasında veto aqqı olğan Rusiye zaten bar. Eger ki bu mesele köterilmesi başlasa, Rusiye veto aqqını qullana bile ve tezden bu meseleniñ muzakere etilmesini qapatır, yani oña böyle bir taş qoyar bu meselege. Bunı ne yapmalı? Bu problemnen ne yapmalı? Ebet, ebet, Rusiye anda veto qoyacaq, ebet yapacaqtır. Amma ondan evel baqılacaqtır, ne içün Amerika Ve Büyük Britaniya ve Ukraina böyle bir memorandum imzaladılar da, ne içün oña işanıp, Ukrainanı küçün tartıp alıp, böyle alğa qaldırdılar? Men bellesem, birinci o baqılmaq kerek. Onı Amerika ve Büyük Britaniya tüşünsin, nasıl etip topraqlarını qaytarmağa. Olar garantiya berdiler. Olar da aqılsız degildir. Amma olar da Onı mına, imzalağanda Riza o ağa, olarnıñ da memorandumda. garantiyası öyle, siz bilesiz, onıñ garantiyası ne oldı? Olarnıñ garantiyası aqqında, aynen nasıl areketler yapacaqlarını olar bu Budapeşt memorandumında yazmadılar. Sadece, işte, biz buna izin Evet, evet, bermeycekmiz, eger evet. kerek olsa, konsultatsiyalar Evet. yapacaq. Belki de, vaqıt endi keldi qabul etmege ki, bu, işte, vesiqanıñ iç bir kapikke İç bir değeri, iç bir qıymeti olmağanını belki endi bizlerge qabul etmege kerek te, yañı usullar işlep çıqarılmaq kerek. Ne qadar biz böyle tarihke baqıp, işte, bu olmaycaq kâğıtlarğa dayanacaqmız? Ebet, ana, eger o yerde sohbetler baqılsa, bu sualler açılacaq, açıqlanacaq, ne içün öyle yaptılar? Bilmeyipmi? Ya aselet yaptılarmı Ukraina böyle alğa qalğan? Ondan başqa, belki men tüşünem, Rusiye veto qoyacaq, amma söz berecektir bunı halqara mahkemege ve halqara mahkeme bu işni baqıp bir qarar çıqarmaq kerek, em Rusiyeniñ üstüne ve ondan başqa Amerika ve Böyük Britaniyanıñ üstüne. Ne içün olar böyle bir uyğunsız memorandumnen Ukrainanı quvetten aldılar? Olar da bir, bilesiz, otvetstvennost olmaq kerek. Biz er zaman saqınamız olarğa qarşı bir laf aytmağa, ya toqtañ. Siz, siz onı imzalağanda, siz işandırdıñız Ukrainanı, sizge biz qorçalarız dep. Amma şimdi veto qoyacaq eken, anda böyle eken, böyle eken. Ya toqtañ, ya ne içün aldattıñız? Ya da siz aselet böyle işni yaptıñız? Ana bu halqara mahkemede baqılsa, bir büyük bir iş olur edi, ondan soñ bu ükümetler bir adımlar yapar ediler, Nasıl etip Rusiyeni Ukrainadan çıqarmağa? Amma belki mına, Riza ağa, men bu böyle yani davranışlar, böyle da aytqanıñız kibi aqiqaten de aqımız da bar asılında, olar çünki bu mesüliyetni özüne aldılar, amma bu bizim zaten şimdi böyle bir çoq güzel vaziyette olmağan halqara teşkilâtlar, halqara devletlernen, yani bizni destek etken devletlernen munasebetlerimizni, hususan Amerika Birleşken Devletleri ve İngiltere aqqında aytam, zira olar bizim, yani Ukrainanıñ küçlü ittifaqdaşları, ittifaqdaşları olalar, bu bizim olarnen munasebetlerimizni yamanlaştırmazmı, daa beter olmazmı? Zira Er alda biz canın ağıra bilemiz, işte, ayta bilemiz, işte, siz söz berdiñiz, yapmadıñız, amma er alda realpolitik içerisinde bulunamız ve elbette ki, añlaymız ki, er devlet özüniñ menfaatını da tüşüne. Belki de, özümiz bir de bir usullar çıqarmaq kerekmiz, bu usullarnı teklif etmek kerekmiz ittifaqdaşlarımızğa, Allağa şükür, olar bizlerni ale daa bu künge qadar destek eteler. Bu, böyle davransaq, bu bizim vaziyetimizni daa da beterleştirmezmi? Bu vaziyette mına 58 yıl tolacaqtır yaqında. Soñ onda ne kördik? Men belesem, bizde bir laf bar, Doğru aytqan babasına da yaramaz. Öyle, ebet, olar da açuvlanacaqtır da. Amma açuvın köstersinler, ne içün böyle yaptılar? Doğru laflar olmaq kerek. Biz er zaman saqınamız, olarnıñ canları ağırtır, biz ondan bir şey yapmazlar, canları ağırtsa da, siz bellemeñ, olar derler, ah, Ukraina böyle bizge ne der, printsipal laflarını aytalar, biz olardan oña sırtımıznı kösterecekmiz, amma Rusiye ne yapsa yapsın, yoq. Rusiyağa olar yol Elbette ki, olar böyle aytmazlar. Elbette ki, böyle iç kimse bundan soñra, a, Ukraina bizge öyle yaptı, demek ki, biz Qırım işğalini qabul etemiz degen çıqışlar olmaz. Bunı biz añlaymız. Amma sözler bir, areketler diger. Misal olaraq, şimdi Şimaliy aqım eki meselesini alacaq olsaq, bizlerni destek eteler, Ukrainanıñ energetik havfsızlığı aqqında aytalar, bizim yanımızda bulunalar, amma sözlerden soñ ne yapıla? Köremiz, añlaşmalar tizile, yani bu saqıntılar da mevcut ola bile, siz bunı körmeysiñizmi? Olmasa, Gülsüm hanım, biz razı olmaq kerekmiz, işğal tübüne böyle qalğan Qırım da, Donbass da, e, quvanıp, quvanıp yüreyik. Yoq, men, ya nasıl usullar, ya başqa nasıl usullar qullanmaq mümkün, ne bar, men aytam, belki de yañı usullarnı kerçekleştirmek kerek. Gülsüm, olar tüşünsinler. Olar bileler ne qullanmağa. Biz o qadarlıq bilmemiz. Olar bileler nasıl qullanmağa. Olar bileler nasıl Rusiyeni artqa qaytarmağa. Bilesiz? Biz olarnıñ, olarnıñ geopolitik işlerine kirişmege kirişip olmaymız. Amma özleriniñ bergen sözlerini tutmağa olarnıñ olar mecbur olmaq kerek. O mecburlıqnı da Ukraina yaptırtmaq kerek. Men başqa çare körmeyim. Alo. Ğaliba, Riza ağağa birisi telefon açtı ya da bağ üzül. Ağa, Riza ağa? E, e. Ya, mına. Ondan başqa, ondan başqa, ebet, Ukrainanı. Ukrainanı pekitmek kerek, Ukrainanıñ militarizatsiyasını kötermek kerek. Ukraina içinde de çoq sualler bar, amma topraqlarnı qaytarmaq tez vaqıtta Ukrainanıñ qolunda degildir, yazıq. Onıñ içün şimdi bu neler Politikler, ekspertler aytıp keçtim, bütün lafları avgust ayına Rusiye basqın yapacaqmı, ya sentâbr yapacaqmı, sanki ya toqtañ, o topraqlarnı qaytarmaq kerek, onıñ etrafında laf etmek kerek, topraqlarnı qaytarmaq kerek. Soñ ondan soñ mına Zelenskiy yaqında çıqış yaptı, güzel laflar ayttı, amma Qırım içün laf etkende begenmedim, Rapan eken o ya, sanki Qırım Ukrainağa kerek dep, anda Rapan barıp aşamağa, bir yañlış, bir uyğunsız mesele ayttı. Ya qırımtatar halqı, tamırlı halqı qarşı çıqtı işğallarğa. Qırımtatar halqı azır edi cenk etmege işğallarnen. Qırımtatar halqı bu referendumğa qoşulmadı, bu meselelerni qoyıp laf etmedi, yazıq ki. O, ona bu laflarnı o laf etmek içün, onıñ içün bizim taraftan da onıñ yanına bir sovetnikler olmaq kerek, Oña avre çıqışlarğa az bir şey doğurtmağa. Amma bu Rafannen küldürmege men de razı degildim. Anda Rusiye propagandistleri de diñleseñ, olarnıñ da lafları, ebet, olar er zaman bir güzel, yaramay şey tapıp neterler, ilişedir. Amma men de begenmeyim böyle sual. Bizim halqnı ortağa qoymaq. Amma Qırım qaytmaq içün birincide tamır halqı razı degil. Tamır halqı Ukrainağa razı, Ukraina içinde yaşamağa istey. Ve bunı, bu birinci kozır olmalı. Bu kelecek platformağa da bu birinci osnovnoy put, osnovnaya nitka dep laf olmaq kerek. Bağlamaq kerek tamır halqınen. Riza ağa, mına ya yuqarıda aytıp keçkenlerimiz, siziñ aytıp keçkenleriñiz, men siznen razım. Nasıl tüşünesiz, yani bu meseleler Qırım platformasında köterilmesi mümkünmi ve Qırım platforması yuqarıda aytıp keçkenimiz meseleler etrafında Qırım qaytarıluv istiqametinde ne qadar semereli bir teşebbüs ola bile, nasıl şekilde semereli ola bile fikriñizce? Siz tüşünesiz, nasıl çıqarılacaq bu suallar yoqmı dep onı soraysız? Yani, yani nasıl sualler köterilmeli de, esas maqsat, yani Qırım qaytarıluvı kerçekleştirilsin ve ne qadar Qırım platforması bu mesele etrafında semereli ola bile? Qaytarıluv meselesi etrafında. Men, men, menim istegim, birinci sualler Qırım qaytaruv ortağa qoyulmaq kerek ve Donbasstan ruslar çıqaylar. Birinci onıñ etrafında. Eger şey Qırım platformasına ilinseler, bu защita prav lüdey, onıñ etrafına ilinseler, olar onı seveler laf etmege. Em yardım da etmege isterler, çoq laf etmege de isterler, amma Qırım işğallardan qutulmağance ni o kakih pravah lüdey tam reçi bıt ne možet. Okkupantı dolžnı bıt izgnanı iz Krıma. Dep mına rusça da açıq qoşayım, belkim ruslar da baqadırlar bazıda. O, bu birinci yerde olmaq kerek. Qırımnı boşatmağa ve Donbassnı boşatmağa, topraqlarını qaytarmağa. Çetke eger başqa sualler qoşulsa da, onıñ etrafına başlasalar muzakereler, o bir bir künçe anda vaqıt qalmaz Qırım içün laf etmege. Men onıñ içün aytam, Qırım topraq, Qırım ve Donbass topraqları qaytmaq kerek Ukrainada, bu birinci sualde. Amma nasıl yapmağa, bu Qırım platforması Sovbezde initsiativa yapıp. İnitsirovıy, da, yapıp, anda bu Budapeşt memorandumını diñlemek ve baqmaq kerek, ne içün böyle yañlış işler yaptı, nasıl etip onı doğurtmağa. Kerek olsa, yañıdan otursınlar da, yañı bir dogovor, añlaşma yapsınlar. Nasıl o añlaşmağa baqqanda, biz bilgemiz, ne zaman olar areket etecekler de, bu işğallarnı anda çıqarmalı. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulıp, qıymetli fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün. Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev bizle canlı bağda edi. Bugün bu yayınımızda ve tünevin yayınlarımızda qayd etkenimizge köre, malüm olğanı kibi, işğal etilgen Qırımda Sudaq regional Milliy Meclis reisimiz Elver ağa Ametovğa işğalciler mahkeme üküm Çıqardılar. Bu aqta bizlerge tafsilâtlıca özü Elver ağa Ametov tarif etmege azır. Muarrirlerimniñ aytqanına köre, o bizle şimdi telefon vastasıle canlı bağda. Elver ağa, selâm aleyküm, merabañız. Alo. Elver ağa. Alo. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Elver ağa, sizge işğalci... Alo. Alo. Eşitesiz? Aleyküm selâm. Elver ağa, men sizden küçük bir ricada bulunacağım. Ekranıñıznıñ, televizorıñıznıñ yanıñızdan çekiliñiz, lütfen. Sesimiz farqlı kele bile sizge, siz bizni eşitmey bilesiz ya da böyle beklemek kerek olacaq. Alo. Allo. Elver ağa, şimdi eşitesiz? Üzüldi ğaliba, baq, meni ğaliba eşitmey. Elver ağa, alo. Elver Ametov, Sudaq regional milliy meclisi reisi bizle canlı bağda olmasını bekleymiz, sayğılı dostlar. Malüm olğanı kibi, tünevin işğalci mahkeme Elver ağağa üküm çıqardı, demek, çeşit sıñırlanuvlar belgilendi. Mahkeme, işğalci mahkeme qararınen sekiz ay devamında Qırımdan çıqma yasağı, Sudaqtan çıqma yasağı ve gece evden çıqma yasağı kibi sıñırlanuvlar işğalci mahkeme qadısı tarafından belgilendi. Malüm olğanı kibi, Elver ağa Ametovnı qanunsız şekilde evde silâ saqlağanı Nda qabaatlaylar, amma Qırım, er kes bile ki, qırımtatarlar bile ki, Sudaq sakinleri bile ki, Elver ağa zaten eskiden qalğan tüfekler ve ilâhre olarnıñ böyle müzeyi de bar edi, anda işte böyle tuta edi ve işğalciler bunda böyle bir cinayet kibi şey kördiler ve oña qarşı basqılarnı yapmağa başladılar. Bir çoq kereler onıñ evine tintüvlernen kelgen ediler, sadece evine degil, Sudaq. Ta yerleşken ve bulunğan onıñ qavehanesine de basqılar yapqan ediler ve bir çoq müddet devamında yapılğan basqılar ve cinaiy davalar mahkeme toplaşuvlarından soñra böyle üküm çıqarıldı. Qayttımı bizge Elver ağa ya da yoq? Yoq, ğaliba. Alo, Elver ağa? Selâm aleyküm, biz de şimdi sizni eşitemiz. Elver ağa, siz tünevin işğalci mahkemeniñ böyle qarar çıqaracağını bekley ediñizmi? Da, men oña azır edim. O, üç yıldan berli oğraştılar, oğraştılar, bir müddeti eñ ağır bu verdikti çıqardılar. Men onı bildim, o zakaznoy şey. Men çoq bizim qırımtatarlarnıñ közüni qorqutacaq olurlar bular. O, bizim çaremizni tapamazlar. Qorqmaya şey yoq. Episi bir, men yapacaq işimni yaparım, men olarnı diñlemem. Men halqımdan beraber nasıl isteydim, soñuca isterim. Ya, Elver ağa, şimdi, şimdi bu üküm siz içün nasıl bir zorluqlarnı meydanğa ketirdi? Yani siz nasıl sıñırlamalarnen qarşılaştıñız? Endi ne yapmağa mümkün degil? Sadece evde oturmaq kerekmi ya da nasıl bu mahkeme, bu işğalci mahkeme qararı neden ibaret? Tafsilâtlıca tarif etiñiz, lütfen. O maña sudya berdi, ne выездной, в общем, если будет, так сказать, выезд, должен разрешение взять, отметиться. Каждый месяц должен ходить отмечаться. Без разрешения не имеешь права выезжать. Aqşam-aqşam kelip проверять etmeye ihtimal dedi. Baqarıq. Şimdi apellâtsiya berecekmiz onı. Yani şimdi şikâyette bulunacaqsız apellâtsiyağa, e? Da, da, apellâtsiya. Mahkeme qararınıñ deñişecegine ümütler besleysizmi? Allo, şimdi İlver ağa. E, demek, şikâyet davasınıñ ve ükümniñ şikâyet davasından soñra deñişecegine ümütler besleysiñizmi ya da yoq? Çoq yaman bağ, ne yazıq ki, biz de eşitmeymiz sizni, Elvir ağa Ametov, Sudaq regional meclis reisi biz ile da canlı bağda edi. Aqaten de Qırımnen ne yazıq ki, böyle bağlanmaq Planlaştırğanımız vaqıt ve bağlanğanımız vaqıt bu kibi problemler meydanğa kele. Tesadufmı, yoqmı endi bilmeyim, onı ögrenip almaq kerek, amma ne yazıq ki, böyle tendentsiyalarnen çoq vaqıtlar devamında biz canlı yayınlarımızda qarşılaşamız. Amma er alda bu bizlerge informatsion ceetten özümizniñ cebemizde çalışmağa, küreşmege Keder etmey, biz devam etemiz canlı yayınlarımızğa, Qırım ve Qırım etrafında olıp keçken adiselerni muzakere etmege ve sizlerge añlatmağa devam etemiz, sayğılı arqadaşlar, ve nevbetteki musafirimiznen bağlanmağa kene de tırışamız, amma muarrirlerimniñ aytqanlarına köre Qırımdan olarnen de bağnı kerçekleştirmek ve bağnı tüzetmek imkânları şimdi yoqtır, ne yazıq ki, o sebepten men soñki haberlerni sizlerge qayd etmege isteyim. Bu künleri Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Qırım etrafında çoq böyle çıqışlarda bulundı, çoq meraqlı şeyler ayttı. Misal olğanına köre, misal, o böyle aytqan bir şey bar, degenine köre, Rusiye Federatsiyası Qırım etrafında yapqan areketleri sebebinden çoq peşman olacaq, dep ayttı Ukraina prezidenti. Keliñiz onıñ tsitatasını beraberlikte diñleyik. Вибачте мене за такі словосполучення, але російська історія ще оплакуватиме свої ж кроки і рішення щодо Криму. Чому я кажу зараз Крим, а не Донбас? У Донбасу не менша рана, навіть більша, глибша, загиблих набагато більше, набагато, тисячі людей. Bunen beraberlikte Donbass etrafında da prezident Vladimir Zelenskiy Rusiyeniñ Donbass sakinlerini özüniñ seçimlerine celp etkeni sebebinden em bunı böyle esirlik, qullıq dep adlandırıldı. Keliñiz onıñ aytqanını diñleyik. Сьогодні 90 відсотків успіху в питанні повернення Донбасу і деокупації наших територій залежить від однієї людини. І люди на Донбасі повинні це розуміти. Все в більшій частині залежить від президента Російської Федерації. Ми з ним домовилися про КПВВ. Ми побудували, відкрили. Потім ми відкрили всі КПВВ. А з їх боку? Ось у чому проблема. Ene, soñki vaqıtları aqaten de çeşit türlü siyasetşınaslar, siyaset ekspertleri Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ ritorikası çoq deñişkeni aqqında aytalar. Hususan, bu ritorika işğal etilgen territoriyalar, işğal etilgen topraqlar ile bağlı añlaşmalar meselesinden bağrı. Eger ki, bir buçuq yıl evelsi, eki, bir buçuq yıl evelsi Ukraina prezidenti iqtidarğa endi Kelgeni vaqıt er kes bunı eşitken, bilgen edi, o böyle Putinnen añlaşma ümütlerini beslegen edi, em de bunı kerçekleştirecegine iç bir şübesi olmağanını bir çoq kereler özü de aytqan edi. Soñra malüm olğanı kibi, 2019 senesi, sayğılı dostlar, böyle Parij sammiti ötkerildi. Büyük bir teneffüsten soñra dört lider, Frenkistan, Almaniya, Rusiye ve Ukraina liderleri normand formatında toplaştılar 2019 senesi ve o vaqıt Putinnen böyle şahsiy tet-a-tet körüşüvinden soñra Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy. Onıñ közlerinde barışıqqa istek körgenini aytqan edi ve bu kibi sözler aqiqaten de Ukraina içerisinde çoq büyük tenqitlerge maruz qaldı. Er kes Zelenskıynıñ bu aytqan sözleri sebebinden açuvlanğan edi, zira Normand formatı kerçekleşmezden evel, malüm olğanı kibi, Donbass meselesinde çoq büyük ve böyle müim ustupka dep aytalar da, kibi areketler kerçekleştirilgen edi, işte arbiylerniñ çekilüvi olsun, soñra müim şaatlarnıñ, diger siyasiy mabüslerniñ azat etilmesine berilüvi ve ilâhre kibi areketler yapıldı. Soñra bu formula Ştaynmayera imzalanması, elbette ki, bir çoq şübelerni doğurğan edi. Ve siyasetşınaslarnıñ qayd etkenine köre, işte bu kibi areketlernen Zelenskıy añlaşmalar kerçekleştire bilecegine işanğan. Faqat, soñki vaqıtları körgenimizge köre, bu endi öyle olmağanını, ğaliba, Ukraina prezidenti añladı. Ve böyle Putinniñ közlerinde barışıqnı körgen prezident Zelenskıy endi çoq ritorikasında deñişti ve cenkniñ yekünlenmesiniñ yekâne adımlarından biri bu Ukrainanıñ NATOğa kirmesi kerek olğanını aytmağa başladı. Soñra özüni Rusiyede is etken Donbass sakinlerine Rusiyege köçmege teklif etti. Eger ki ruslar ve ukrainlar bir halq olsa, Kremlde ukrain bayrağı dalğalanır degen böyle çoq sert, qattı sözler ve çıqışlarda bulunmağa başladı Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy. Çoqusı siyasetşınaslarnıñ aytqanına köre, bir buçuq yıldan soñra Zelenskiy endi aqiqaten de Putinnen iç bir añlaşma imkânı olmağanını añlağanı sebebinden endi açıq ve sert şekilde özüniñ fikirlerini ve bu doğru olğanını añlağanını qayd eteler. Bekir ağa Mamut bizle şimdi canlı bağda, onen de laf etmege planlaştırdıq. Bekir ağa, selâm aleyküm, merabañız, Milliy Meclis azamız. Selâm aleyküm, selâm aleyküm. Bekir ağa, mına Qırım platforması yaqınlaşa, çeşit türlü haberler alamız. Bugün, misal olaraq, endi 33 memleket Qırım platformasında iştirak etecegi belli oldı. Tünevin böyle Qırımdan meraqlı haber aldıq, kördik. Demek, Aqmescit kirişinde pervasız olmağanlar Qırım platformasını destekleymiz kibi yazını, demek, anda yerleştirdi. Qırım aqiqaten demi Qırım platformasına ümüt besley? Nasıl sizge körüne? Qırım degende, eali, bilesiñiz, ğayet farqlı. Onıñ içün, ebet, adalet, halqara uquq tantanasını beklegen ve muzakereler masasına oturıp, bütün ne qadar keskinmi, böyle bir ateşinmi, büyük-büyük meselelerni muzakere etmesini etmesini kim arzu ete, kim cebe, cenk degil de, insan tabiatına, insan medeniyetine has olğan usulnen böyle bir davalarnı çezmege istegen insan, elbette, bu siz şimdi aytqan tınç, diplomatik, barışlıq usulınen, yani bu Qırım platforması degen, ne deyim işte, programma boyuncamı deyim, ğaye boyuncamı, bu meseleni baqmaq, elbette, pek doğrudır. Mında oña qarşı, tabiiy ki, yerli kütleviy haber vastaları Onı tırışalar itibarını tüşürmeye, masqara etmege, ters olğanı körsetmeye ve er kes, ebette, bilesiz de, Putinniñ sözleri biz içün, olar, yani olar içün Qırım meselesi degen mesele yoq dep noqta qoyulğanın mındaki ealige hatırlatalar. Amma, Allağa şükür, bütün cian demesek de, lâkin ileri memleketler ve kim istey, aqiqaten de insan cemiyetine yaşamağa ve tırışqan küçler ve bu bir sıra halqara. añlaşmalar bozulğanı, çeşit olmacaq bir referendumler ötkerilmesi, mındaki tamır halqnıñ aq-uquqları bozulması neticesinde bu şeyler ve daa bir müim şey, elbette, bu episi silâ, arbiy küçler vastasınen olğan şeylerniñ Bunı kene de bir adalet aqımına ketirmege tırışqan küçler, elbette, bu 23 avgustta olacaq şeyge ümütnen baqalar. Yani, olsun bu birinci adımmı, belki birden bir degil, beş adım olur, Lâkin bu başlanması olur. Men, doğrusını aytqanda, elbette, andaki u taraf bu şeyge nasıldır bir diqqatnen baqar ve ve onıñ neticelerini bir ciddiy qabul eter degen böyle bir beklenüvlerim mende şahsen yoq. Men bellesem, er kes añlay, çünki o devletniñ siyaseti böyle bir kör soqaqqa barıp tireldi, battı. Amma er alda bu şey mıtlaq, elbette, yapılmaq kerek. Mına siz soradıñız, Qırımdan baqış nasıl? Bizim, elbette, böyle bir buña Munasebetimiz, kene de tekrarlap aytam, diplomatik, tınç, barışlıq usulınen çezilir dep ümütler aça ve onıñ içün anda olacaq muzakereler deycem, qabul etilecek vesiqalarğamı, elbette, ümüt bağlap, olarğa büyük diqqatnen baqmaq kerek ve mında biz olarnıñ qolumızdan kelgence añlatmağa, teşviqat etmege tırışacamız. Bekir ağa, em de bu künleri tünevin siziñ de malümıñız olğanı kibi, Sudaq regional meclis reisi Elver ağa Ametovğa böyle üküm çıqarıldı. Siz bu ükümge nasıl qıymet kesesiñiz? Bu temsiliy organımıznı böyle sustırma ıntıluvlarımı işğalciler tarafından ya da belki de şahsen Elver ağa Ametovğa yapılğan bir basqı? Siz bu meselege nasıl baqasız, nasıl qayd eter ediñiz? E, o, bu vaziyette bir yañı bir şey yoq. Onı mümkün biz epimiz bilesizmiz, sovet mektebinde, universitetlerde kim filologiyada oqudı, olar böyle bir belli rus böyle bir ne basnya yaratıcısı bar, İvan Andreyeviç Krılov, onıñ bir qaşqır ve ve qozu degen öyle eserinde bilesiz o nenen bite, seni qabatıñ men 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 aç olğanımda dep. Onıñ içün birinciden de qorquzmağa tırışalar, ekinciden ekinciden endi bilesizmi nasıl olar duvarğa o pıştavnı asqan soñ, ebet o pıştav atmaq kerek, iç olmağanda bir paq etmek, bir şey, bir bir ses çıqarmaq kerek. Çünki olmasa onı olarnıñ asılğanı masqara olacaq. Onıñ içün olar İlver ağa üzerinde bu mahkemeni çıqarıp, endi bileler, keskin qarar alsalar, o, ne deyim işte, pek itirazlar olacaq ve onı bütünley adaletsiz olğanı körülecek bu qararnıñ. Onıñ içün işte böyle qarar aldılar. Bu da işte bir, elbette, tabiiy basqınıñ bir şekili ve daa bir kere bizge, endi bilmeyim qaysıncı kere, millioncı kere belkim, körsetmege isteyler, demek, Qırımda saip kim olğan ve bizim yerimizni körsetmege tırışalar. A o yerçikte, a o köşeçikte sesiñizni çıqarmayıp oturıñız demeye isteyler. Biz bilemiz, İlver ağanı böyle bir grajdan meramı pozitsiyası, areketleri o bizim milliy areketnen endi çoq-çoq yıllar bağlı olıp ve o özüniñ yolundan taymadı, qorqmadı, fikirlerini ayttı. İşte bir mania, bir bir manaçıq yani, bir manaçıq tapıp işte. istediler, a, sen ölesiñ, masa, birinci kere budır, a soñ baqarıq dep, bu mahkemeniñ mantıqı böyledir. Bunen beraberlikte, Bekir ağa, laf etmege istegenim daa bir, e, daa bir müim mesele bar, bu koronavirus meselesi, zira Ukraina ana qıtasında künde biñge yaqın hastalanğanlar mevcut ola, Qırımda ise, Qırımda da bu kibi miqdarlarnı köremiz, 300, 400, 500 insan hastalanğanı aqqında haberler alamız, ölgenlerniñ miqdarı öskeni haberlerini alamız. Yani siziñ Közlemleriñizge köre, baqışlarıñızğa köre, etrafıñızda alınğan haberlerge köre, bu neden sebep, neden bağlı Qırımda şimdi koronavirusnıñ böyle tarqalğanı? Bu insanlarnıñ bu meselege çoq diqqat etmegenleri ya da sözde ükümet ve akimiyet temsilcileriniñ yeterlice faaliyetler alıp barmağanı sebebinden neden? Doğrusı aytqanda, bu anavı el çırpmağa oşay. Akimiyet de, mına şunı bilesizmi, cemaat bu naqliye transportında toqtamay böyle şey aytalar, ana, maska taqıñız, reydler olacaq, tek sizni, passajirlerni degil de, bunıñle beraber aydavcılarnı da cezalacaqlar, böyle öyle şeyler bar amma, Arekette men işitmedim, körmedim öyle şey olğan. Ve insanlar, ebet de, ne deyim, meni közetüvime köre, bu maskağa kelgende ya da başqa bir böyle bir gigiyena, mıqaytlıq alâmetleri qararnıñ bir yarığa yarıdır da. Onıñ içün eali de biraz boşadı, belkim aralarına endi hastalıqnıñ başından keçirip, belkim böyle o antitela qanında, belkim öyle bu marazğa küreşken öyle malzemeler barmı, buña işanalarmı? No, ne olsa da, akimiyet tarafından da yoq, ekinci taraftan eali de. Neticede, ebet, biz bilemiz ve bu sırada resmiy malümatlarğa endi çoqtan, bir buçuq yıldan beri işanmağa sıra qalmay. Soñ insanlarda o, bilmeyim işte, bu aşılama degende de böyle sıranen, nevbetnen tizilip, Barıp, bu fursattan faydalanmaqnı da çoqusı doğru körmey. Çeşit çeşit sebepler bar. E, mına, biz işitemiz, bazı memleketlerde hastalanğanlar Bar amma, ölüm statistikası körsete ki, aşılamanıñ, ebet, onı da pek muqaytlıqnen, doktornıñ, ekimlerniñ tevsiyesinen yapmağa kerek, tabiy. Amma tapıp da bu marazdan özüni saqlamaq, Studiya. E, çoq sağ oluñız, Bekir ağa, añladım, biz ile bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Elbette ki, çoq da laf etmege mümkün olur edi, amma ne yazıq ki, bağ böyle üzüle ve çoq yahşı eşitme imkânları ne yazıq ki yoqtır. Çoq sağ oluñız biz ile bağlanğanıñız içün. Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir ağa Mamut biz ile canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, biz yayınlarımıznı yekünlemeymiz, şimdi beş daqqalıq teneffüske keçemiz, soñra bu studiyağa qaytacaqmız. Nevbetteki müim haberlerni, Qırım platforması adiselerini, soñra dünyada olıp keçken ve bu dünya adiselerinde Ukrainadaki Ukrainanıñ rolü meselelerini muzakere etecekmiz. Elbette ki, bizim yayınlarımızda laf etkenimiz esas mesele bu Qırım meselesi ve Qırım meselesi etrafında neler yapılğanı, Qırım qaytarıluvı yöñelişinde angi areketler alıp barılğanı ve olarnıñ ne qadar semereli olacağı. O sebepten siz de bizim yayınımızğa qoşulıñız, bizim yapqan bütün işlerimiz siz içün, Qırım içün ve siziñ sesiñiz bu meselelerde bizler içün çoq müim. Böyleliknen, Ukraina devlet temsilcileri de, Ukraina ükümet temsilcileri ve yolbaşçıları siziñ sesiñizni eşitip olurlar bizim vastamız ile. Keliñ sesimizni duyurayıq, sayğılı dostlar. Men ise siznen sağlıqlaşmayım, beş daqqadan soñra körüşkence, ATR ile oluñız.